Unánimamente un kobransa pa Banko Sentral drecha su entrada. Gastunan di Banko Sentral a subi i e entidat tin rekurso limitá komparativamente pa haña mas entrada. Konsekuentemente, lo hasi un apelashon riba bankonan komersial. Ora presentá un kobransa na bankonan komersial e tendensia ta pa kere ku fásilmente nan lo presentá esaki bèk na e kliente. Minister di Finansa ta klarifiká ku aki no ta trata di un impuesto. Pero nos kier sa si bankonan lo kobra e prima aki bèk na e klientenan. Parlamento djaweps ta trata un konsepto di lei pa un prima ku Banko Sentral lo kobra na bankonan komersial riba e ganashi ora di kambio di divisa. Minister di Finansa tin e detayenan tékniko. Banko Sentral a hañ'é ta bin ku e prima aki pa motibu ku su gastunan ta subiendo i su entradanan ta bahando último añanan. Muy en partikular pa motibu di e krísis ekonómiko finansiero mundial ku ta pone ku serka Banko Sentral tambe meskos ku na Pensioenfonds APFA e rendimiento riba su kapital ta redusiendo. Anto esei ta pone ku e tin ku wak kon e por haña, kon e por generá entradanan adishonal pa e por kubri su gastunan, pa e por kumpli ku su tareanan legal ku e tin den nos komunidat. E minister ta detayá kon e prima aki pa Banko Sentral ta tradusí pa e kuater bankonan komersial. Bankonan komersial a seki men ku un parti di e ganashi ku nan ta hasi pa loke ta trata e interkambio di divisanan, nan tin ku paga Banko Sentral pa e oportunidat ei, pa e negoshi ei. E intenshon ta, i esei a wòrdu pidí tambe den un moshon di Staten awe tardi, pa bankonan lokal no karga e klientenan ku e prima ei, pero ku nan apsorb'é den nan gastunan normal integral pa loke ta trata nan aktividatnan bankario. Ta bon pa sa si e prima ke tin kualke karakter di ta un tipo di impuesto. Mi ke retirá tambe ku aki no ta trata di un impuesto, e no ta trata tampoko na niun momento so por ehèmpel balor di florin, pero ta un prima ku Banko Sentral lo kobra bankonan lokal. I mi tin ku bisa ku mi tabata masha satisfecho di manera serio ku awe Parlamento a trata e konsepto aki i ku tambe a finalisá den un aprobashon unánime duriente e Parlamento di Aruba. Un kobransa di e tipo aki no ta nada nobo pa nos region. Por ehèmpel, Surinam a inisiá el foi diesnuebe 59 ora nan a introdusí Banko Sentral na Surinam. Nan a inisiá e asina yamá koersmarge vergoeding aki, un prima ku bo ta kobra komo Banko Sentral riba e riba e interkambio di divisas. I na Surinam a mi komprendé ku esei ya ta parti di bida diario ta i e no ta wòrdu kobrá tampoko òf e no ta wòrdu kargá dor di e bankonan tampoko na komunidat pero e ta wòrdu apsorbá dor di e bankonan lokal. Di manera mi a splika awe tambe Banko Sentral sierto momento tin ku wak kon e ta generá entrada adishonal. E no tin mes un posibilidatnan por ehèmpel ku Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten tin. Esei por ehèmpel por otorgá fiansasnan, manera nos sa el a otorgá un fiansa grandi por ehèmpel na e waf di Sint Maarten i tambe nan tin e outorisashon pa por invertí den bonosnan di gobièrnu, pero esei E lei ku ta stipulá aki na nan e Landsverordening Centrale Bank no ta permití esei pa nos Centrale Bank. Asina mes e minister ta kere ku no mester kambia e lei pa akomodá Banko Sentral, sino mihó duna e entidat instrumentonan pa oumentá su entrada pa kumpli ku su obligashonnan. A base di e kalkulashonnan ku nos a haña di Banko Sentral, nos ta papiando di un un montante di mas o ménos un ocho nuebe miyon florin pa aña ku e lo nifiká un entrada pa Banko Sentral. Giovanni Muller, Noticia Buenochi.